I Mang demen ati pelin Mang ngatur ayak kéné, dija meli sebet sing kelman. Benar. Patut cang nepuk bajang-bajang nyak nonton masih dini pelin terus. Nah, niki jero mangku nih. Sing calon, calon. Calon juga. Ini juga. Ini ada mangku. Oh, nak ngerti deh langsung pelin cokor sih. Iya. Oh, kan langsung kéné apa nyingak tunun apa gedéné. Ngawang-ngawang tuh. Né mara madan semeton. Adi mani cuma madan semeton. Panglingsir pidan sing ja ulang-ulang orang madan semeton. Apa madan semeton? Apa suksman semeton? Apa madan suksman semeton? Sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak. Adi mani cuma orang gitu. Yén ba patuh ba nyingak sareng sami tidak membedakan tinggi rendahnya kasta, saja. Kaya miskinnya seseorang, tinggi rendahnya jabatan, ritatkala wénten puja wali ring ajeng kayun sagilik saguluk salunglung sabayan tatuh niti niki semeton gamel. Yén kadi rasa, yén bo nyak kéné semetoné bekedék, bekenyum, nah, dija ngalih sebet sing maan. Tapi né ngajang cang sebet, Dir. Apa? Yén onyang nak émo masker, ija di tolih kedék né, betul cang nyeh, Dir. Setelah ci meneliti, ngidang ci nepukin? Ternyata ngidang yén ada nak memasker, hah? Carané nolih kedék né, to di cangkem tolih, ho. Dija? Di tundun né. Oke. Dok, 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 dok. Awak sih gitu. Selama pandemi kan raga tumben yang ngigel. Saja. 1 tahun mereren. Saja. Kemudian memang gaya. Onén maro muka pakaiannya bum si semut lah. Sing maneng-neng. Sedang. Saja. Artinya apa cuma ci gaé pang ngidangin bertahan hidup? Iya, selama pandemi ini, Plir. Jadi kan yang ngidang hidup selama pandemi ini cuma usaha online. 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 Setelah online, lain. Sing artinya online tuh online. Di HP-HP kan. Apa? Cang jemak jadi Gojek ya. Oh, ci Gojek? Gojek. Patut, Cang. Cuma lain ada kan? Oh, cara Alfamart, Indomaret. Oh, ci Gojek, Cang, di Grab. Oh, Grab. Oh, ini khusus ngaba makan aja nah. Oh, liu jadi. Oh, yén Grab itu yén ngaba barang? Grab box. Oh, Grab box. Yén ngaba makanan? Grab food. Oh. Yén ngaba nak bajang? Grab Pay. Yén ci di Gojek aja. Di Gojek patuh gitu. Yén ngaba barang? Grepang. Adi Grab apa di? Ci. Gojek sih. Gojek sih sing ada Gojek ngaba barang, cang ngaba motor. Oke, wah. Yén penumpang? Penumpang GoRide. GoRide. Yén ngaba makanan? GoFood. Yén ngaba janda? Goloh. Mirip lu. Oh, tuh bapak, dia malah janda bapak. Sangat kacau. Sing ngai-ngai. Ijo ini Betara Mlinggih, diatur aja ngena kira-kira. Iya. Samping nih. Ternyata dini Ida Betara sing taén ke panas dalem, Blir. Bon larut nggih. Sini gitu. Kenapa cang wani ngolah ada misi kauh bocang, Blir? Nggih. Misi kauh. Sing larut nggih misi magenep sih, misi luhur, misi wafer Oreo. Oreo. Betén Oreo misi alun tiga cap ketiga. Begitu. Ini paling si betén misi Yakult. Cang matakon jak jero mangku. Nggih. Ampunang jero mangku. Yén sakadi nika jenis bantenné punapi jero mangku ngayabin? Ada niki ngastawa. Ngastawa ya. Nggih. Sing kena pun ku pancing. Mana jadinya nawang seco. Widi di ajeng Hyang Betara Dalem mapica panugrahan. Memangné saget ci mulih ke Disayan Banjar Pade, ci ngobih dadi mangku. Ingat sih jangan di mangku sekan ya. Ini nawang. Kayak ruwet sajan. Nepuk lantas banten kita goban engké mantrané. Ini si Oreo tuh. Oreo, larutan, Yakult. Langsung cang mamantra jam Betara kéné. Nggih. Oh, empat puluh paduka rasanya mana kembali ngajeng. Sané mangkin tiang aturan Oreo, jangan lupa harus dibuka dulu. Diputer, dijilat, dicelupin. Sampun ada takut panas dalem. Buang sampun lagi lu tinggal cap kaki tiga. Banyak boleh. Yén tanya ada lancar buang air besar, nu Yakult dua kali sehari. Betara buang air besar. Patol ngaji cara mimin cang jumah. Mungkin main jumah. Ini kan ada pidan Dharma Wacana di Bali TV. Saja. Yén sing koné raga bisa memantra, cukup mesa. Adi Betara atau di sero deh. Apa sero mesa? Artinya menggunakan bahasa sendiri, Ida Betara mengerti segala macam bahasa. Saja. Mimin cang sing bisa memantra. Saja. Dugan tumpek landep, ané pantas memantra apa? Motor, apa motor? Yuk, arit. Yuk, arit. Saja. Gimana, Len? Ingin. Mau pindah Betara. Iya. Ke kulkas, ke motor. Ah, saja. Cang lah motor lu. Oh. Vario, Vario. Jupiter, Emek. Adi Emek. Ngeremek. Ngeremek. Tulung jebos panak tiang di marga mangda nénten ipun macelempung. Saja. Liwat adin cai. Saja. Ané giginé misi kawat berduri to. Misi béhal to. Béhal, béhal. Ah, béhal. Ngoyong ditu ngejengit, pas ngejengit adin cai mamantra mémé cai. Ratu Pakulun Sang Hyang Kawat Berduri. Sampun songkét bungut panak tiang. Ané nénten ipun sariawan. Ini mantra apa ya? Emang ada yang melinggih di Kawat Berduri? Ada. Yén. Sang Hyang Selatan, Banjar Glogor. Hah? Glogor. Banjar-banjar. Banjar Glogor ada bagian Lodtunduh. Lodtunduh terdiri dari 11 banjar, cang salah satunya Banjar Glogor. Apa adan banjar ci? Glogor. Glogor? Oh. Yén cara si cang to glogor to kandang kucit. Wayah walé-walé anjing. Walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Oh, gitu. Apa sih gitu? Yén gambih kan boleh ada di gambih, gagah dan tidak pamrih itu sebenarnya artinya. Oh, gitu. Ci glogor kandang kucit. Sing ngidang ganti adan banjar. Wéh, cang menapot gitu ganti adan banjar. Banjar itu Banjar Glogor, siluman gitu. Siluman. Siluman awak siluman. Kandang siluman gitu bucin. Lah, lah, ngadi ngigel ci ke gumi Payangan. Saking napi, Pak? Saking Glogor, oh, tongos kucit ini. Eh, ci main nyelam ngolek cang. Bukannya cang ngolek yang tadi di entera adan banjar kan, adan banjar kan lén. Banjar apa? Banjar Pandé. Dua kan ini. Sing karuan masih. Aku ya kecau. Yén di Glogor, Plir, ada nak ngaé gebog tegeh-tegeh itu sudah dini. Wih, Déwa Ratu, pemeringkas. Mawancin to. Eh, semua wancin. Apa semago kena atur no? Ci cek misang, ci cek banyak. Di Gambih sing kena sing né madan PPKM apa kan? Ah, pokoknya itu, Bu. Ah, ini darurat sing kena atur tulis tegeh-tegeh itu di ajeng malu cang muspo.